ברכת הגומל, די היינטיגע שיעור געלערנט לנשמת רבי נח צבי ב ר דוב עליו השלום. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן הרב פרידמאן פאר די היינטיגע שיעור. פותחין בכבוד האכסניא פון דער באקאנטע ארגון שיעורי התורה, וואס הרב ר' אלעזר ברוך האט די גאנצע זמן וואס מ'האט נישט געקענט קומען אין בית מדרש אנגיין מיט די שיעורי תורה ווי געווענטליך, געזען צוצושטעלן די שיעורים זאל זיין אויפן טעלעפאן, שלא יתבטל התמיד, זאל זיין שיעורים כתמידם כסדרם, ברוך השם האבן מיר שוין נאכאמאל די זכי' דא צו זיין צוריק צו לערנען צוזאמען פנים כנגד פנים. די שיעור היינט איז מיוסד אויף צוויי זאכן, אויף תפילת הדרך און אויף ברכת הגומל, באמת'ן זענען די צוויי זאכן שני דברים הפכים, תפילת הדרך איז א א ברכה, א תפילה וואס די חזל האבן מתקן געווען פאר מען גייט אויפן וועג, דארף מען מתפלל זיין וואס מען וואו מען גייט זאל מען מצליח זיין, און ברכת הגומל איז א ברכה וואס איז א הודאה פארן אייבערשטן נאכדעם וואס מען איז דורך צו איז א וועג צו אנדערע זאכן וואס די חזל האבן מתקן געווען און מ'וועט באלד זען, דארף מען אויף דעם לויבן דעם אייבערשטן. אבער מיט איין זאך גייט עס אביסל צוזאמען, ווייל געווענטליך קען מען זוכה זיין צו לויבן דעם אייבערשטן נאכדעם וואס מען האט מתפלל געווען פארדעם. שטייט אין מדרש מערערע מקומות בערך די זעלבע לשון, אין במדבר שטייט עס, די פסוק זאגט מוציא מוציא אסירים בכשרות, דרש'נט די מדרש א מימרא פון רבי יונתן, אז דער אייבערשטער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים בכשרות מיינט מען צו זאגן בכי ושירות, ס'איז צוויי ווערטער, ס'איז געווען א בכי, פשוט לערנט די, שטייט אין מדרש די פשט אז ס'איז געווען א בכי מיינט אז די מצריים האבן געוויינט, און די שירות איז געווען אז די אידן האבן געזינגען שירה נאכדעם וואס זיי זענען ארויס פון מצרים. אזוי זאגט די מדרש פשט, אבער ס'איז דא א פשט אויף דעם שטייט אין שפת אמת אז די אידן האבן מתפלל געווען צום אייבערשטן, אונז ווייס מיר א גאנצן צייט ווען ס'איז געווען די קושי השעבוד, די אידן האבן שווער געארבעט אין מצרים, האבן זיי מתפלל געווען, געשריגן צום אייבערשטן, ויזעקו בני ישראל מן העבודה, מערערע פסוקים שטייט די לשונות ווי אידן האבן געדאווענט און געבעטן צום אייבערשטן, איז וויבאלד זיי האבן קודם געוויינט צום אייבערשטן האבן זיי זוכה געווען שפעטער געהאלפן צו ווערן צו ווערן אויסגעלייזט, זאגט ער ס'איז געווען קודם בכי האט מען זוכה געווען שפעטער צו שירות, אזא בחינה פון הזורעים בדמעה איז נאכדעם ברינה יקצורו. אונז אונז דארף מען צו וויסן, מען טאר נישט פארגעסן דעם מצב פון וואו אונז קומען יעצט נאך אזא שווערע תקופה וואס כלל ישראל איז דורך בכל מקומות מושבותיהם, וואכן לאנג, חדשים לאנג, וואס איז געווען אזא שווערע מצב, איז מען האט זוכה געווען, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז אז מען איז דורך. אז שם נפשינו בחיים איז מען געבליבן לעבן דארף מען געדענקן צו לויבן דעם אייבערשטן אויף דעם, די שירות, די לויבן, די זמרה וואס מען דארף לויבן דעם אייבערשטן אפגעבן א שבח והודאה פאר דעם איז א זאך וואס מען טאר נישט פארגעסן און און מען דארף דאס כסדר געדענקן און רעדן דערפון. איינע פון די זאכן, דאס וועט אונז אביסל אריינברענגען צו דעם שיעור היינט, איינע פון די זאכן וואס מען זעט אין שולחן ערוך, ס'איז מדינא דגמרא, איז דא אזא זאך אז מען דארף אמאל מאכן א שהחיינו, ווען מען זעט א חבר רואה את חברו נאך דרייסיג טעג, איז שטייט אין שולחן ערוך אין סימן רכ"ה, מאכט מען די ברכה שהחיינו. היינט מאכט מען ווייניג די ברכה, פשוט ווי שטייט אין די פוסקים, ווייל איינע פון די תנאים איז דארף זיין א חבר וואס איז חביב עליו הרבה, ער פרייט זיך אויף אים זייער שטארק, ער איז א נאנטע חבר, און אלס לא פלוג זייער שווער אמאל מפליג צו זיין מיט וועם מען פרייט זיך אמת'דיג און מיט וועם נישט, אמאל וועט אויסקומען אז א חבר ער וועט מיינען אז דאס איז אים זייער א נאנטע חבר און ער פרייט זיך נישט אזוי שטארק ער זעט אים נאך דרייסיג טעג, און כדי עס זאל אים נישט וויי טון וועט ער מאכן א ברכה אויף אים, וועט אויסקומען אמאל א ברכה לבטלה, איז אלס לא פלוג מאכט מען היינט נישט די ברכה אזוי שטארק, קען זיך אמאל מאכן, אבער בדרך כלל איז מען נישט אזוי אזוי צוגעוואוינט צו מאכן די ברכה. אבער לויבן דעם אייבערשטן אפילו מען מאכט נישט די ברכה מיט שם ומלכות, אז מען איז זוכה געווען שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, איז זיכער אז מען דארף לויבן דעם אייבערשטן. די ברכה, דאס איז דאך א נוסח הברכה וואס מען מאכט יעדן יום טוב, און געוויסע מצוות חביבות וואס קומט מזמן לזמן מאכט מען די ברכה, איז אוודאי דארף מען לויבן דעם אייבערשטן כסדר טראכטן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אז א איד איז זוכה יעדן טאג מען קען נישט מאכן די ברכה יעדן טאג, מען האט זיך נישט מתקן געווען פאר דעם, אבער לויבן דעם אייבערשטן דארף מען זיכער. אז מען רעדט פון די ברכה איז כדאי צו דערמאנען, ס'איז דא אין די פוסקים אסאך רעדן ארום וואס איז דער לשון שהחיינו וקיימנו והגיענו, לכאורה זעט עס אויס ווי א כפילת הלשון, דריי מאל די זעלבע לשון שהחיינו וקיימנו והגיענו. דער רוקח שטעלט זיך שוין אויף דעם, ער זאגט צו דריי אנדערע לשונות פון הילולים קעגן וואס דוד המלך האט געזאגט הללי נפשי את ה', אהללה ה' בחיי, אזמרה לאלקי בעודי, דריי לשונות איינס נאכן צווייטן. אבער ס'איז דא א פשט אויף דעם וואס שטייט אין שאילת יעקב, דאס איז געווען די איידעם פון מהר"ם שיק, זאגט ער, ער מסביר די משנה אין גיטין איז דא א משנה, המביא גט, איינער וואס שיקט א שליח זאל ברענגען א גט, והניחו זקן או חולה, די שליח האט איבערגעלאזט דעם מאן, די מאן, די בעל וואס האט געשיקט די גט איז געווען א זקן אדער א חולה, איז די הלכה אז די שליח קען איבערגעבן די גט נותנין אותו בחזקת שהוא קיים. אזוי שטייט אין די משנה, וויבאלד ער האט געלעבט ווען ער איז אוועקגעגאנגען קען די שליח איבערגעבן די גט מיט דעם חזקה אז די מאן לעבט נאך. ברענגט ער א קשיא וואס ער זאגט זיין זון האט עס אים געפרעגט, וואס איז א נפקא מינה צו דער מאן לעבט נאך צו נישט? מה נפשך, לעבט דער מאן, אוודאי קען מען עס געבן, לעבט ער נישט, דאך די פרוי סייווי מותרת. דאס צו זאגן אז די משנה רעדט נאר פון יבום איז א גרויסע דוחק, די משנה דארף עס ווען זאגן אז ס'איז א נפקא מינה פאר יבום, סתם אזוי זעהט אויס די הלכה אלס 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 גט, וואס איז א נפקא מינה צו די גט וועט זיין א גט צו די גט איז נישט קיין גט, די פרוי איז סייווי מותרת פאר חתונה צו האבן. נאכדעם שטעלט ער זיך אויף די לשון וואס די בחזקת שהוא קיים איז אויך נישט אזא שכיח'דיגע לשון, דארף מען שטיין בחזקת שהוא חי, ער לעבט נאך, א לעבעדיג מענטש ווערט גערופן חי, אז מען רופט נישט א לעבעדיג מענטש קיים, קיים מיינט עפעס א געוויסע עפעס עפעס א געוויסע פרט וואס מען וויל דא ארויסברענגען, אויף דעם זאגט ער א פשט איז אזוי, ס'איז דא א מחלוקה צווישן רש"י און תוספות אין קידושין, צו א גוסס האט מרמז געווען צו געבן א גט פאר זיין ווייב, צו מען קען שרייבן א גט צו נישט, רש"י לערנט אז מען קען נישט שרייבן קיין גט, ווען א גוסס האט מרמז געווען צו געבן א גט קען מען נישט שרייבן קיין גט, און תוספות לערנט אז מען קען יא. א מחלוקת הראשונים. שטייט אין ריטב"א אז אפילו לויט תוספות, וואס תוספות האלט אז מען קען, מוז אבער זיין אז דער גוסס איז מיושב בדעתו. אמאל מאכט זיך א גוסס ער לעבט נאך, ער אטעמט נאך, אבער ער איז שוין נישט דא, די דעת איז שוין נישט געהעריג דא, שוין נישט בדעה צלולה. איז אפילו תוספות האלט אז מען קען נאך געבן א גט ווען מען איז א גוסס, מוז מען זיין מיושב בדעתו. זאגט אז דאס איז דא פשט פון פון די פון די פון די הלכה. המביא גט והניחו זקן או חולה, דאס צו ער לעבט צו נישט איז נישט קיין נפקא מינה אויף די אויף די חלק אזוי מ'האט פריער גערעדט, די גט קען זיין צו ס'איז א גט צו ס'איז נישט קיין גט זי איז סיי ווי מותר, אבער ס'איז אונז א נפקא מינה ווייל אויב לעבט ער נאך און ער איז געווען א גוסס בשעת בשעת מ'האט מ'האט געגעבן דעם גט, און די בשעת די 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 גוסס אויב איז ער נישט מיושב בדעתו איז דאך גט נישט קיין כשר'ע גט, ווייל אפילו תוספות לערנט אז די גט איז א גט ביי גוסס איז נאר ווען ער איז מיושב בדעתו, פאר דעם זאגט די משנה המביא גט והניחו זקן חולה נותנין אותו בחזקת שהוא קיים, קיים איז נישט קיין לשון אז ער לעבט, אז קיים מיינט אז זיין דעת איז נאך דא, ער איז מיושב בדעתו, ער איז מיט די מדריגה וויאזוי ער איז געווען פון פריער, אז ער איז נאך א פיקח לכל דבר אז אז זיין גט איז א כשר'ע גט. קומט אויס אז די לשון קיים איז א לשון פון מיושב בדעתו, ס'איז נישט סתם מען לעבט, ס'איז דא מענטשן וואס לעבן זייער דעת איז לא עלינו נישט בצלילות, קיים ווייזט אז זיין דעת איז נאך א גוטע דעת, זאגט אז דאס איז פשט פון די נוסח הלשון פון די ברכה שהחיינו, לויבט מען דעם אייבערשטן אז מען לעבט, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז מען דערלעבט דעם זמן ווען מען מאכט דעם ברכה, וקיימנו איז פשט אז אונז זעמער מיושב בדעתו מכיר טובה צו זיין צו לויבן דעם אייבערשטן אויף דעם מצב וואס מען האט זוכה געווען צו דערלעבן, דאס איז וקיימנו, און והגיענו זאגט ער איז א דריטע לשון, וויל מען ארויסברענגען אז מען לויבט דעם אייבערשטן נישט נאר אויף דעם מצב יעצט ווי מען האט זוכה געווען צו דערלעבן ווען מען מאכט די ברכה ביי א יום טוב צו א צווייטע מאורע אויף דעם זמן, נאר אלעס ביז יעצט, פון ווען כ'האב פאריגעס מאל געמאכט דעם ברכה ביז יעצט, והגיענו, אלעס וואס איז דערגרייכט אינצווישן, אויף דעם לויב איך דיך אויכעט. מען קען נישט אויף דעם מאכן א באזונדערע ברכה ווייל די חזל האבן עס נישט מתקן געווען, אבער אונז ווייסן מיר די חזל דרש'נען אויף כל הנשמה תהלל קה, על כל נשימה ונשימה תהלל קה, איז מען לויבט אויף דעם דעם אייבערשטן אויכעט. מען האט נישט מתקן געווען קיין באזונדערע ברכה אבער מען איז שוין כולל מיט די ברכה, און דאס איז פשט פון שהחיינו אז מען לעבט, וקיימנו אז מיט דעם וואס מיר זעמער מיושב בדעתו אונז זעמער נאך די זעלבע מצב מיט די קלוגשאפט פון פריער מכיר טובה צו זיין צו לויבן דעם אייבערשטן, און והגיענו אלעס וואס עס האט אונז דערגרייכט ביז יעצט. איז אוודאי דארף מען לויבן דעם אייבערשטן אויף דעם יעדע זמן כסדר ווען מען מאכט די ברכה, יעדע יום טוב יעדע זמן, אבער סתם אזוי דארף מען געדענקען צו לויבן דעם אייבערשטן כסדר אויף די חסדים וואס דער אייבערשטער טוט מיט אונז, אונז ווייסט מען וואס דער באשעפער טוט איז אלעס א מתנת חינם בתורת חסד וואס דער אייבערשטער איז העלפט אידישע קינדער, וואס ער געבט וואס ער איז משפיע, קיינער קען נישט זאגן אז ס'קומט זיך אים, ס'איז אלעס מתנות וואס דער אייבערשטער געבט, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געגעבן ביז יעצט. איז האפט מען אז זאל העלפן ווייטער אויכעט. מען פארציילט אז די סאדיגערער רבי יעקב סאדיגערער איז אמאל האט ער האט ער געזאגט אז די גמרא זאגט אין סנהדרין איז דא א גמרא אז אין בן דוד בא אלא בדור שכולו חייב או כולו זכאי אדער וועט די דור זיין אינגאנצן חייב אדער אינגאנצן זכאי איז פשוט לערנט מען אזוי ווי די טייטש איז פשט האט ער געזאגט הלוואי זאל משיח קומען אין א דור וואס וועט זיין כולו חייב. האט מען זיך זייער געוואונדערט די חסידים, וואס זאגט דא דער רבי, וואס איז פשט, ער געבט עפעס אזא עפעס אזא מין ברכה אז מען זאל זיין א דור שכולו חייב, דאך דארף עס זיין פארקערט. איז האט האט מען האט מען דארט געזאגט פשט, אז פשט אויף דעם איז, אז דער דור שכולו זכאי און דור שכולו חייב מיינט נישט אז מען איז ערליך צו נישט ערליך, נאר מיט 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 זיין א בחינה אז יעדער וועט מכיר זיין אז וואס דער אייבערשטער געבט דארף מען אים אויף דעם לויבן, און אלעס איז חסדים פונעם אייבערשטן און נישט חלילה פארקערט, אמאל איינער האלט פון זיך אביסל מיינט עס קומט זיך אים, איך לערן, איך דאווען, איך טו פארן אייבערשטן, עס קומט זיך מיר דער אייבערשטער זאל מיר צוריק געבן חסדים, פארקערט אז מען זאל זיין אין אזא מצב אז די שכל זאל גוט טראכטן און וויסן אז אלעס וואס דער אייבערשטער געבט איז נאר א מתנת חינם מתנות פונעם אייבערשטן, האט ער געזאגט הלוואי זאל משיח קומען, דאס הייסט אונז זאל מיר זוכה זיין צו זיין א דור שכולו חייב, אונז זאל מיר וויסן אונז זעמיר אלע חייב, אונז זעמיר שולדיג פארן אייבערשטן מכיר טובה צו זיין וואס דער אייבערשטער טוט מיט אונז. די סאטמארער האט מיט דעם געטייטשט לפיכך אנחנו חייבים להודות, אז דאס איז אזא בחינה אונז זעמיר אלע מחויב צו לויבן דעם אייבערשטן, אז אונז שפירן מיר זיך שולדיג צו לויבן דעם אייבערשטן. איז זיכער ס'איז אייביג אזוי, אבער בפרט ווען ס'געשעט אמאל מאורעות וואס א מענטש איז פילט עס ער זיך מרגיש אביסל, וואס איז דער נעבעך געווען שולדיג און פארוואס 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 האט מען מיך יא איבערגעלאזט, איז דארף מען מער מכיר טובה צו זיין צו וויסן צו לויבן דעם אייבערשטן, און אונז ווייסן מיר מ'לויבט דעם אייבערשטן יעדן טאג, מ'דאווענט דריי מאל א טאג בפרט שחרית ביי פסוקי דזמרה מ'לויבט, און ס'דא א תהלים וואס מ'לויבט דעם אייבערשטן כסדר, דארף מען געדענקען אייביג און בפרט נאך אזא זמן מער צו לויבן דעם אייבערשטן. ווען מיר יעצט אביסל גיין צו די הלכות פון תפילת הדרך, וואס האבן מיר פריער געזאגט, דאס איז א ברכה וואס מען זאגט א תפילה פאר מען גייט אויף א וועג, אז מען זאל מצליח זיין, אז מען זאל קענען נאכדעם לויבן דעם אייבערשטן אז מען איז דורך בשלום. די גמרא אין ברכות כ"ט עמוד ב' שטייט, אליהו האט געזאגט פאר רב יהודה, אחוה דרב סלא חסידא האט אים געזאגט כמה כמה זאכן, איינס דערפון איז, וכשאתה יוצא לדרך ווען דו גייסט ארויס אויפן וועג, המלך בקוניך, זאלסט דיך ממליך זיין בקוניך וצא און נאכדעם זאלסטו גיין. רש"י טייטשט המלך מיינט מען ער זאל נטול רשות, ער זאל נעמען רשות פון באשעפער, בקוניך פון דעם באשעפער און נאכדעם זאל ער גיין. זאגט דארט רבי יעקב, אמר רב חסדא, ס'גייט ארויף אויף תפילת הדרך און דארט שטייט די נוסח, פון תפילת הדרך, די נוסח וואס מען זאגט ווען מען גייט אויפן וועג, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, אין אורח חיים סימן קי שטייט דארט די הלכות פון תפילת הדרך. עס איז שוין דא אחרונים וואס רעדן זיך שטארק אפ אז מענטשן זענען מזלזל אין דעם, יעדער ווייסט אז מען דארף זאגן תפילת הדרך, אבער עס איז דא מענטשן וואס מיינען תפילת הדרך האט מען מתקן געווען אמאליגע צייטן, מען פלעג גיין אויף וועגן וואס די וועגן זענען געווען מסוכנ'דיג, אזוי ווי מ'זאגט דארט די נוסח פון ליסטים וחיות רעות, ס'מיינט נישט היינט אונזערע וועגן, ס'איז נישט אזא מקום סכנה, נישט אויף דעם האבן די חז"ל דאס מתקן געווען, מ'וועט באלד זען די תנאים, מ'דארף עס טאקע נישט אייביג זאגן, מ'קען פארן מיט א קאר אין א שטאט ארום און ארום א גאנצן טאג, מ'דארף עס נישט זאגן מעיקר הלכה, אבער. ווען מען פארט ארויס פון שטאט אויף אופן וואס מען האט עס מתקן געווען, איז חלילה וחס טאר מען נישט מזלזל זיין, שטייט אין נימוקי אורח חיים פון מונקאטשער רב, ברענגט ער וואס ער האט אליין געהערט פון הייליגן שינאווער רב, האט ער געזאגט אז דאס וואס געשעט סכנות אויף מענטשן אויף די וועג קומט ווייל מען איז מזלזל אין תפילת הדרך, ער האט אליין געזאגט ער פלעגט עס ביי זיך זען נפלאות אזוי ווי וואונדערליכע זאכן טאמער איז ער געווען נזהר אין תפילת הדרך. פארציילן א קליינע דוגמא, ס'איז מסתמא דא יעדער איינער, א מענטש וואס פארט אסאך, ער דרייווט א קאר, אדער ער פארט אויפן וועג אפילו מען פארט מיט א צווייטן, קען קען אסאך מאל פארציילן זאכן וואס ער האט געהאט און און כמעט כמעט געווען עפעס, און מען קען עס אסאך מאל תולה זיין אין אין תפילת הדרך, אזוי אזוי זאגט ער אז ס'קומט פון תפילת הדרך. כ'האב אמאל געהערט פון איינעם, ס'איז געווען אין לאנדאן אפאר יאר צוריק, איז געפארן צוויי אידן און צוזאמען, און איינער פון די צוויי איז געווען א איד א תלמיד חכם, איז דער דרייווער האט עפעס אזוי דן געווען מיטן צווייטן וואס איז געזעסן נעבן אים, וועגן תפילת הדרך, צו היינט דארף מען עס זאגן צו נישט, ליסטים חיות רעות, די זאכן איז נישט אזוי געווענטליך אזוי שכיח, מען זאגט ווייטער מכל מיני פורענות המתרגשות ובאות לעולם, דאס קען דאך מיינען יעדע יעדע פורעניות, אבער פשוט זעט עפעס אויס פון די נוסח אז מען רעדט נישט פון אונזערע וועגן, אזוי בין כך ובין כך. איז געשען א עקסידענט מיט דעם קאר. פון וואס איז געקומען דער עקסידענט? ס'איז ברוך השם גארנישט געווען קיין ערנסטע זאכן, אבער פון וואס איז געשען די עקסידענט? א אינטערעסאנטע קליינע זאך. דער דרייווער איז אביסל נערוועז געווארן, עס איז אים געפלויגן א פליג פאר זיין פנים, אויף פאר דעם פענסטער, די ווינדשיעלד פון פארנט, אהין און צוריק, און ער איז נערוועז געווארן, און ס'האט אים מבלבל געווען פון דרייוון, און ער האט זעט אויס פארלוירן קאנטראל, און ס'איז געשען אן עקסידענט. האט אים דער צווייטער געזאגט, יעצט זעסטו שוין וואס מיינט וחיות רעות. חיות רעות מיינט נישט דווקא מ'גייט אויפן וועג און ס'קומט עפעס א לייב, א קליינע פלי קען אמאל זיין א חיה רעה, און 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 ברוך השם ס'איז גארנישט פאסירט, אבער וואס קען געשען, זעט מען אז מ'טאר נישט זיין קלוגער ווי די חזל האבן מתקן געווען. איך בין עפעס אמאל געפארן אויף א נסיעה מקומות הקדושים אין יוראפ, און ס'איז געווען א נסיעה א גאנצע חבורה געפארן מיט א באס, און ס'איז עפעס אויסגעקומען אויפן וועג האב עפעס גערעדט, פארגעלערנט פארן עולם דארט תפילת הדרך, מ'פארט א גאנצן טאג און נאכט ווען מ'דארף זאגן וואס ווי ווען, בלי שום גוזמא, די רגע ממש וואס כ'האב געענדיגט, אראפגעשטעלט די מייק, האט די באס געמאכט א שארט סטאפ, און יעדער פארשטייט א שארט סטאפ פון א פון א גרויסן באס, א פלוצלינג ער געט זיך א שטעל אפ ווען מען פארט אויף א אויף א ראוד אויף א הייוועי, שטעלט זיך פלוצלינג אפ, איז א מסוכנ'דיגע זאך אביסל, ברוך השם גארנישט געשען, אבער ס'איז געווען אזא ביסל א פחד, וואס איז געשען? א זאך וואס געשעט זייער אפט ווען מען פארט אינדרויסן פון א שטאט, א הערש איז דורכגעלאפן, ס'איז געווען אינמיטן נאכט, און א הערש איז אדורכגעלאפן ממש פאר די באס און האט עס. ער האט זיך געראטעוועט, אבער מ'האט געזען בחוש, מ'האט גערעדט פון תפילת הדרך און ממש א מינוט נאכדעם אפשר תוך כדי דיבור איז דאס געשען, ס'איז אמאל מעורר צו זיין דעם קאפ צו ווייזן צו טראכטן וואס קען אלס געשען אפילו אויף א אופן היינט וויאזוי מ'דרייווט און וויאזוי מ'פארט מיט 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 אופנים וואס איז נישט אזא מסוכנ'דיגע אופן ווי אמאל אבער אנדערע סארט סכנות זענען דא און אויף אזוי ווי אונז רעד מיר יעצט אפילו פון חיות רעות בדרך וואס קען אויכעט פאסירן איז על כל פנים פארשטייט זיך ווען מ'איז מחיוב טאר מען נישט מזלזל זיין אין תפילת הדרך. אין שולחן ערוך שטייט אז ווען מען גייט אויף א וועג איז נישט קיין נפקא מינה צו מען גייט מיט די פיס, צו מען וואקט, צו מען רוכב אויף א חמור, און שפעטער אחרונים, ערוך השולחן רעדט שוין פון דעם, ווען מען פארט מיט א באן, אדער מיט א קאר, אזוי ווי היינט, צו מיט א פליגער, נישט קיין נפקא מינה, ווען מען פארט אויף א וועג, וויאזוי די וועג איז נאר, וויאזוי מען גייט נאר, איז מען מחיוב צו זאגן תפילת הדרך, און. די חיוב קומט נאר ווען מ'פארט ארויס פון שטאט וועט מען באלד זען, אבער ווען מ'גייט איז נישט קיין נפקא מינה וועלכע סארט אופן מ'גייט, זאגט מען תפילת הדרך. תפילת הדרך לכתחילה שטייט אין שולחן ערוך אז מ'קען, דארף מען זיך אפשטעלן, ס'הייסט ווען איינער וואקט, ער איז אויפן וועג און ער וואקט, דארף ער זיך אפשטעלן און זאגן די ברכה שטייענדיג. איך מיין זיך אפגעשטעלט, און אין שולחן ערוך שטייט אז טאמער זיצט ער אויף א אייזל אויף א בהמה, ער איז רוכב על החמור, מוז ער נישט אראפגיין, אבער ער זאל אפשטעלן די חמור ער זאל נישט וואקן, ווייל א מענטש איז טרוד געווענטליך ווען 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 מען פארט מען רוקט זיך איז מענטש די קאפ אביסל טרוד, ער דארף דאך טראכטן וואס ער זאגט, ער מאכט א ברכה פארן אייבערשטן, זאל ער אפשטעלן. ער מוז נישט אראפגיין, ער מעג בלייבן זיצן אויף דעם, מ'וועט באלד זען צו מ'דארף שטיין, אבער אין שולחן ערוך שטייט די חלק אז מ'דארף לכתחילה זיך אפשטעלן. און אז מ'פארט אין א קאר איז לכאורה די זעלבע זאך אויך, אין משנה ברורה שטייט שוין אז מ'זיצט אויף א וואגן דארף מען אפשטעלן די וואגן, אזוי שטייט אין חיי אדם משנה ברורה, און לכאורה א קאר איז די זעלבע זאך אויך, מ'דארף מען זיך אפשטעלן. איז דא א שטיקל לימוד זכות, אסאך מאל איז שווער, מענטשן פארן אין אויפן ראוד אויף א הייוועי, און מען דרייווט א קאר און מען קען זיך נישט אפשטעלן, צו אפילו מען זיצט אין די זייט איז שווער זיך אביסל אפצושטעלן, איז אין אשל אברהם שטייט אז די עיקר קפידה איז נאר אויף די מנהיג, דער וואס פירט די וואגן, דער וואס פירט די, אזוי ווי היינט דער וואס פירט די קאר, דער וואס דרייווט די קאר. מה שאין כן דער וואס זיצט אין די זייט, צו ער זיצט פון אונטן, דער געווענטליך איז נישט אזוי טרוד אפילו מען רוקט זיך, מען איז דאך אזוי צוגעוואוינט. מען זיצט נישט אזוי רואיג אפשר, אבער א מענטש קען זיך מצמצם זיין און מכוון זיין צו וואס ער טוט און איז נישט קיין פראבלעם, אבער דער וואס דרייווט די קאר אויף אים גייט עס יא אן לכתחילה אז דארף זיך אפשטעלן. אין שולחן ערוך זעט מען עס נאר אז מען קען, טאמער קען מען נישט, א מענטש איז טרוד, ער קען זיך נישט אפשטעלן דא, ער וועט זיך אפשטעלן אינמיטן די הייוועי, עט ער ווערן מער טרוד, ווייל חוץ וואס ער לייגט זיך אריין אין א סכנה, אפילו לאמיר זאגן ס'נישט קיין מקום מסוכן ממש, אבער מ'עט פייפן אונטער אים, ער קען דאך נישט דארט בלייבן שטיין, טאמער האט ער זיך נישט וואו צו ציען די זייט, אדער אפילו יא, נאר ס'איז שפעט און ער עט זיך רוקן אין די זייט, עט ער עט ער שנעלער אפכאפן די ברכה, עט נישט מכוון זיין געהעריג ווייל ער יאגט זיך, איז ווייטער אמאל אפשר בעסער אז ער פארט רואיג, אויב פארט ער רואיג, און ער קען. ער קען זאגן די ברכה רואיג בשעת ער פארט. נאר א צווייטע שאלה אביסל וואס דאס שטייט נישט דארט, אבער ס'איז דא א צווייטע שאלה בעצם מיט מאכן ברכות אינמיטן דרייוון, ווייל מ'טאר נישט מאכן א ברכה און עוסק זיין מיט עפעס א מלאכה. שטייט ביים בענטשן אין קצ א שטייט די הלכה, אין טורי זהב שטייט אז ס'גייט ארויף אויף אלע ברכות. א מענטש מאכט א ברכה און ער טוט נאך עפעס, טורי זהב זאגט אז ס'גייט אריין אין דעם עונש פונעם תלכו עמי קרי אז מ'טוט עפעס בדרך מקרה, מ'זאגט, מ'רעדט צום אייבערשטן און מ'טוט עפעס. אויף דעם זוכט מען היינט אביסל א לימוד זכות, אסאך מאל מענטשן דרייוון, מען מאכט א ברכה. ברכת הנהנין, א שהכל, א נאך ברכה, איז פארלאזט מען זיך אביסל אז אויב דארף מען זיך נישט אנשטרענגען, מען דארף גארנישט טון, משים לב זיין צו די מלאכה וואס מען טוט, הייסט עס אפשר נישט ממש געטון א מלאכה ווייל מען איז רגיל צו דעם, איז זאל אפשר נישט זיין קיין פראבלעם אין דעם פרט, אבער על כל פנים אז מען קען דארף מען אפשטעלן דעם קאר. נאכדעם דא א צווייטע זאך וועגן שטיין, צו מען דארף עס זאגן שטייענדיג, דאס שטייט שוין נישט אין שולחן ערוך, אבער אין אליה רבה ברענגט ער פון רוקח אז מען קען זאל מען שטיין. מען זאל זיך אויפשטעלן. אזוי איז דא ברכות וואס מען דארף שטיין, עס איז דא ברכות ברכת הנהנין, עס איז דא ברכות וואס מען מעג זיצן, מען דארף זיצן אפשר ברכת הנהנין, אבער דאס איז א ברכה וואס מען דארף לכתחילה שטיין. אין משנה ברורה שטייט שוין, אליה רבה זאגט עס אויכעט, אז אז מען קען נישט, דעמאלטס קען מען זאגן אפילו זיצנדיג אדער וואקנדיג, גייענדיג, אזוי ווי מען האט פריער גערעדט פון בשעת מען פארט, אז מען קען נישט שטיין קען מען עס זאגן גייענדיג אויכעט, זיצנדיג. שולחן ערוך שטייט אז מען זאגט די ברכה זאגט מען עס איינמאל א טאג. א מענטש קען אמאל פארן עטליכע נסיעות אין א טאג, אבער איינמאל זאגט ער עס צופרי, ער ווייסט ער גייט פארן א גאנצן טאג, פטר'ט ער מיט דעם אלע נסיעות א גאנצן טאג. עמער באלד זען, ס'דא אסאך די שאלות היינט, יעצט למשל דורך א זמן מ'פארט אין countries, און מ'פארט ארויס הין און צוריק, צו מ'דארף עס זאגן צוויי מאל א טאג צו איין מאל א טאג, איז אין שולחן ערוך שטייט אזוי, איינמאל א טאג איז מען מחיוב צו זאגן, און באלד זעהן ווען מען פארט איין נסיעה אין צוויי טאג, אבער יעדן טאג עקסטער דארף מען עס לכתחילה זאגן, און טאמער שטעלט מען זיך אפ אינמיטן טאג ווענדט זיך, טאמער שטעלט ער זיך אפ נאר זיך אפצורוען און ס'איז דעתו ווייטער צו פארן דארף ער נישט זאגן נאכאמאל, טאמער שטעלט ער זיך אפ צו בלייבן דארט און נאכדעם איז געווען נמלך און ער איז ממשיך דרכו ער איז זיך מיישב ער פארט ווייטער אדער צוריק צו גיין ער איז זיך מיישב ער פארט נאכאמאל דעמאלטס דארף ער יא זאגן. קומט אויס ווען איינער למשל פארט אין country און ער האט אינזין, ער זאגט תפילת דרך פאר ער פארט ארויס אז ער דארף גיין אהין אהין, ער האט אינזין דעם וועג, שפעטער איז ער זיך מיישב אז ער האט מסדר געווען וואס ער דארף, ער האט נאך גענוג צייט און ער קען צוריק פארן, און עס איז אים מער ניחא, ער האט כח צוריק צו דרייוון, עס איז אים ניחא נאכאמאל צוריק צו פארן, דארף ער זאגן תפילת דרך נאכאמאל. אפילו האט שוין איינער געזאגט תפילת הדרך ווייל ער האט נישט אינזין געהאט דעם וועג, ער האט קלאר אינזין געהאט נאר אהין צו גיין דעם וועג, טאמער האט ער אינזין ביידע, איז אפילו האט זיך אפגערוהט אינמיטן, האט זיך אפגעשטעלט, האט מפסיק געווען, ס'האט נישט מיט קיין הפסק, וויבאלד ס'איז איין טאג, איז גענוג איינמאל צו זאגן. הא? דאס הייסט נישט, דאס הייסט נישט אפגעשטעלט אויף מ'זאל נאך נאכאמאל מאכן א ברכה, דאס עס קומט דאך אינמיטן וועג, ער רוהט זיך אפ, דאס איז נישט קיין פראבלעם, זאגט ער איינמאל. נאך א זאך וואס שטייט אין נימוקי אורח חיים, ווען איינער האט אינזין צו פארן א נסיעה, אפילו ס'איז געווען אמאל א נמלך אויף די נסיעה מיט א געוויסע פרט, אבער אויב פארט ער ווייטער צו די נסיעה דארף ער נישט נאכאמאל זאגן, ער זאגט עס א משל וואס ער האט געהאט עפעס אזא מין שאלה, לאמיר זאגן א דוגמא, איינער וויל פארן, ער וויל נעמען א באס ערגעץ פארן צו א צווייטע שטאט, צום סוף האט ער פארשפעטיגט דעם באס און נישט געגאנגען, אדער איז עפעס א צווייטע אונס געשען האט נישט געקענט גיין. און ער קומט צוריק אהיים, און אין צוויי דריי שעה ארום וועט ער גיין זוכן נאכאמאל א באס צו גיין, מיט א פליגער קען זיך עס מאכן, ער האט געזאגט תפילת הדרך, צום סוף איז דער פליגער געקענסלט געווארן, און ער בלייבט נאך דארט, ער פארט דעם זעלבן טאג, אבער אפאר שעה שפעטער, און מען פארט אמאל א אנדערע וועג, ער קומט אן צום זעלבן פלאץ אבער דורך א אנדערע וועג, זאגט ער דארף מען נישט זאגן נאכאמאל תפילת הדרך, ווייל איך האב געזאגט תפילת הדרך אויף די נסיעה, האב איך נישט געמיינט דווקא וועלכע גאס איך גיי פונקטליך פארן. ווען איינער לאזט זיך ארויס אויפן וועג פון דא אין country און אינמיטן וועג ווערט ער געוואויר ס'איז דא טרעפיק און ער מאכט ער מחליט ער פארט גאר א אנדערע וועג א ווייטערע וועג א לענגערע וועג א ער האט געוואלט גיין רעכטס ער גייט לינקס ס'איז נישט קיין נפקא מינה איך האב נישט געמאכט איך האב נישט געזאגט תפילת הדרך אויף דעם גאס פאר די וועג דווקא איך האב געזאגט תפילת הדרך פאר די נסיעה וויבאלד איך בין געגאנגען די נסיעה נישט קיין נפקא מינה דארף מען נישט מאכן א נייע ברכה. א צווייטע שאלה וואס איז מער שכיח. ווען מען פארט אפאר טעג אין א צי מאכן יעדן טאג א ברכה, איז ווען ס'איז עקסטערע נסיעות, אזוי ווי ס'איז שכיח מענטשן וואס פארן אויף מקומות הקדושים אדער אנדערע פלעצער ווי מען פארט אמאל אפאר טעג און מען פארט בייטאג, מען רוהט זיך אפ ביינאכט, מען פארט ווייטער בייטאג, מען רוהט זיך אפ ביינאכט, אוודאי מאכט מען יעדן טאג א עקסטערע ברכה תפילת הדרך, ווייל יעדן טאג איז א נייע נסיעה. טאמער ס'איז אבער איין לאנגע נסיעה, מ'פארט אמאל א טאג מיט א נאכט, מיט נאך א טאג אין א צי, אזוי ווי היינט ס'איז דא buses וואס מען נעכטיגט אויף דעם, מען שלאפט דארט און מען רוהט זיך נישט קיין סאך אויס, און מען פארט טאג און נאכט, אדער וואס איז שכיח מיט א פליגער אזא סארט שאלה, ווען מען פארט געווענטליך פון דא, פון אמעריקע, מען פארט אויף אייראפע אדער אויף ארץ ישראל, בדרך כלל זענען די נסיעות סוף טאג, נאכמיטאג צו פארנאכטס, און מען קומט אן אנפאנג טאג, אינמיטן טאג צו אנפאנג טאג קומט מען אן, און דאס איז שוין א נייע טאג. אסאך מאל דאוונט מען שוין אפילו שחרית אונטערוועגנס. איז די שאלה צו מען דארף אויף דעם זאגן נאכאמאל תפילת הדרך צו נישט. די סברות לכאן און לכאן איז אזוי. מצד אחד איז שוין א נייע טאג. ס'דא אסאך אחרונים וואס האלטן אז תפילת הדרך. זעט מען שולחן ערוך זאגט מען איינמאל א טאג, זעט אויס האט א דין אזוי ווי ברכת התורה, ברכת התורה ווייסט מען דארף מען יעדן טאג זאגן. א מענטש איז אויף ביינאכט איז אביסל א שאלה ווייל ער ווייל ער איז אויף געווען די נאכט צו די ווען די חיוב קומט אז ס'אפשר נישט געווען קיין היסח הדעת אבער בעצם קומט ברכת התורה יעדן טאג קען מען זאגן תפילת הדרך קומט אויך יעדן טאג וואס א נפקא מינה צו איך פאר נאך אלץ איך בין נעכטן געפארן צו ס'איז איין נסיעה צו נישט למעשה איז א נייע טאג געווארן פונקט ווי איך דארף פריש דאווענען זאגן פריש ברכת השחר ברכת התורה דארף איך נאכאמאל זאגן תפילת הדרך אזוי אזוי האלטן אסאך פוסקים. אין מחבר זעהט אזוי אויס, ווען דער מחבר זאגט ויאמר אותה אומר אותה פעם אחת ביום, זעהט אויס איינמאל א טאג. אין ב"ח שטייט אזוי, די טורי זהב, פרי מגדים, רוב אחרונים לערנען אזוי. מצד השני איז דא פוסקים, די פרי חדש האלט אזוי, אז מען זאגט נאר איינמאל א טאג. אין קצות השולחן איז ער מדייק אז דער תניא האלט אויכעט אזוי. נישט איינמאל, איינמאל פאר די נסיעה. ווייל ביי די נוסח התפילה פון תפילת הדרך בעט מען דאך שתוליכנו לשלום. והביאנו למחוז חפצינו, אונז זאל מען אנקומען בשלום, מען בעט פאר די נסיעה, וואס א נפקא מינה צו די נסיעה איז איין טאג, צו די נסיעה איז צוויי טעג, איך האב געבעטן איך זאל אנקומען בשלום, אמאליגע צייטן איז געווען מער שכיח ווען מענטשן זענען געגאנגען צופיס אדער אפילו מיט א פערד און וואגן, מען האט געקענט פארן אפאר טאג אין א צי פון איין שטאט צום צווייטן, איז געווען די שאלה מער שכיח, אבער אזוי ווי אונז רעד מיר יעצט איז די שאלה היינט נוגע זייער אסאך ווען מ'פארט מיט א פליגער אויף אויסלאנד וואס מ'פארט געווענטליך פאר נאכטס און מ'זאגט לאמיר זאגן ס'איז דינסטאג מ'זאגט דינסטאג נאכמיטאג תפילת דרך פאר די נסיעה און מ'קומט אן איז שוין מיטוואך פארמיטאג איז לכאורה מ'פארט שוין א האלבע נסיעה איז געווען אין מיטוואך צו מ'דארף זאגן נאכאמאל תפילת דרך צו נישט. משנה ברורה און נאך אחרונים. בלייבן אז ס'איז א ספק זאל מען זאגן אן א שם ומלכות. יא, האבן מיר פריער דערמאנט אז ס'איז דא פוסקים וואס האלטן אז די חיוב קומט יעדן טאג. היות די טאג האט זיך געטוישט און מ'דארף פריש זאגן ברכת התורה אזוי ווי אנדערע ברכות וואס האט מיט די טאג האט זיך געטוישט, קען זיין דאס האט זיך אויכעט געטוישט. ס'איז דא פון סאטמאר רבי'ן זכרונו לברכה א מעשה וואס דער שטראסבורגער רב האט פארציילט, כידוע ווען ער פלעגט פארן אויף ארץ ישראל פלעגט ער פארן בימים דעמאלטס יענע צייטן פלעגט ער פארן מיט א שיף פון אמעריקע איז ער עטליכע מאל געפארן אויף ארץ ישראל געפארן מיט א שיף דאס איז געווען א לאנגע נסיעה און מען פלעגט פארן מיט די שיף איז מען געפארן פון דא אויף אויף יוראפ איז מען געפארן מיטן שיף און אין יוראפ איז מען דורך געפארן אפאר מדינות מיט א באן און נאכדעם ווייטער גענומען א שיף פון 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 די גרעניץ דארט אויף אויף ארץ ישראל. שרייבט דער שטראסבורגער רב, ער איז מיטגעפארן תשט"ו איז דאס געווען, ווען ער איז געפארן פון ווין אויף פאריז, און ער איז געפארן פון שטראסבורג ביז פאריז, האט ער פארציילט אז ער איז געפארן, ס'איז געווען א גאנצע נאכט די נסיעה, און צופרי אזוי ווי עס איז געווארן די עלות השחר האט ער געזען ווי דער רבי דער סאטמאר רבי זכרונו לברכה האט צופרי נאכאמאל געזאגט ברכת התורה מיט א שם ומלכות, פשטות האט ער געזאגט די טאג פארדעם אויך, ווייל דאך געווען אויף א נסיעה אפאר טאג אין א צי, זעט מען אז ער האט פשטות געלערנט אזוי ווי די פוסקים אז די חיוב קומט יעדן טאג, הא? תפילת הדרך, יא יא, ס'איז אזוי ווי ברכת התורה, ריכטיג, אז ער האט געזאגט נאכאמאל צופרי האט ער געזאגט תפילת הדרך נאכאמאל. איז לפי זה ווען איינער פארט אויפן וועג, אזוי ווי מען רעדט ער פארט אויף יוראפ צו אויף ארץ ישראל, קומט די חיוב נאכאמאל תפילת הדרך אינמיטן וועג, נישט יעדער טוט אזוי, קען זיין די משנה ברורה בלייבט מיט א ספק, מיר זאגן אן א שם ומלכות, טאמער דאווענט מען אויפן וועג, דאס הייסט מען דאווענט שחרית אויף אונטערוועגנס אנפאנג טאג, איז כדאי מען זאל עס דארט נאכאמאל זאגן ביי שמע קולנו, ווייל דארט איז נישט קיין שאלה פון קיין ברכה לבטלה, ווייל ביי שמע קולנו דארט קען מען דאך עס בעטן, ווייל די נוסח, די חתימת הברכה איז די זעלבע שומע תפילה, און דארט איז נישט קיין שאלה פון קיין ברכה לבטלה ווייל מען זאגט דאך סיי ווי די ברכה, און דארט מעג מען בעטן אלע בקשות וואס מען וויל, אפילו מען איז נישט מחיוב צו בעטן תפילת הדרך מעג מען דאך עס אויך דארט זאגן, איז כדאי מען זאל אזוי טון. נאך א שאלה פון תפילת הדרך וואס עס שטייט אין שולחן ערוך איז בנוגע סומך זיין צו א צווייטע ברכה. תפילת הדרך הייבט זיך אן אן א ברוך, ס'הייבט זיך אן יהי רצון, א תפילה. באמת איז עס אבער א ברכה, מ'ענדיגט דאך שומע תפילה. אונז ווייס מיר יעדע ברכה קומט מיט א ברכה, א פתיחה, א ברכה לפניה ולאחריה, מיינט די ברכה האט א פתיחה מיט א חתימה, לפניה ולאחריה מיינט צוויי ברכות, א פתיחה מיט א חתימה דארף עס האבן. די אלע ברכות וואס האבן נישט קיין פתיחה אנפאנג איז די סיבה געווענטליך ווייל ס'איז ברכה הסמוכה לחברתה, אזוי ווי אונז ווייסן פון שמונה עשרה, די ערשטע ברכה הייבט זיך אן ברוך אתה ה' אלקינו ואלקי אבותינו, און די צווייטע הייבט זיך אן אתה גיבור אתה קדוש אתה חונן, די סיבה איז ווייל דאס איז סמוכה לחברתה דארף עס נישט האבן קיין ברוך אנפאנג. תפילת הדרך הייבט זיך נישט אן מיט קיין ברוך, שטייט אין די פוסקים, די ראשונים, בית יוסף ברענגט עס שוין, די טעם פארוואס ס'הייבט זיך נישט אן מיט קיין ברוך איז, היות די ברכה איז די ברכה פון שומע תפילה, וואס איז אזוי ווי דער נוסח די חתימה ביי שמונה עשרה איז דאך אויכעט שומע תפילה, און ביי שמונה עשרה קומט עס נישט מיט קיין פתיחה ווייל ס'איז דאך סמיכה לחברתה צו די ברכות פון פריער, ווייל אלע ברכות ביי שמונה עשרה איז סמיכה לחברתה, איז די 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 נוסח פון תפילת הדרך וואס די ברכה בעצם איז שומע תפילה, האט מען געלאזט די זעלבע ווי ווי דארט אז ס'הייבט זיך נישט אן מיט קיין ברוך, אבער למעשה איז דאך עס נישט סמיכה. ברענגט דער טור פון מהר"ם ראטענבערג אז דער מהר"ם ראטענבערג ווען ער פלעגט גיין אויפן וועג פלעגט ער עס סומך זיין נעבן אנדערע ברכה, דאס איז אביסל א חידוש די הלכה ווייל אזוי מיינט סמיכה א ברכה וואס מען האט מתקן געווען זאל זיין סמיכה, אתה גיבור קומט הייבט זיך קיינמאל נישט אן אליין, ס'הייבט זיך אייביג אן סמיכה צו א צווייטן, אזא ברכה וואס הייבט זיך אן סמיכה צו א צווייטן, ישתבח קומט אייביג נאך ברוך שאמר, די אלע ברכות אהבה רבה קומט אייביג נאך יוצר המאורות, אזא ברכה קומט אן א ברכה מיט א פתיחה ווייל ס'איז אייביג סמיכה. דא זעט מען א חידוש, אפילו א ברכה וואס קומט נישט געווענטליך סמיך, אויב בין איך עס מסמיך נעבן א צווייטע ברכה, איז איז גייט עס ווערט עס נמשך מיט דעם ברוך פון די ערשטע ברכה. איז פלעגט דער מהר"ם ראטענבערג ווען ער געגאנגען אויפן וועג צופרי, פלעגט ער נאך הגומל חסדים טובים לעמו ישראל נאך ברכת השחר, פלעגט ער זאגן תפילת הדרך. זאגט דער מחבר, דער מחבר ברענגט עס צו להלכה אז מען זאל אזוי טון לכתחילה. מגן אברהם ברענגט פון של"ה, פון נחלת צבי, פון אגודה, אז טאמער גייט מען אינמיטן טאג, מען האט שוין לאנג צוריק געזאגט תפילת ברכת השחר, קומט דאך נישט דעמאלטס זאגן תפילת הדרך, דעמאלטס זאל מען עס סומך זיין נעבן א אנדערע ברכה. אדער טאמער ס'איז עשה צרכיו, מען זאגט אשר יצר, אדער ברכת הנהנין, מען מאכט א נאכברכה נאך ברכת הנהנין. על המחיה וכדומה, קען מען נאכדעם זאגן תפילת הדרך. אבער מען זעט פון מגן אברהם אז ס'דארף זיין לכתחילה א ברכה אחרונה, ווייל א ברכה ראשונה, אז איינער וועט מאכן א שהכל ער וועט עפעס טועם זיין, ער וועט עפעס טרינקען, עט זיין א הפסק לכתחילה, די טעימה וועט זיין א הפסק צווישן די ברכה און תפילת הדרך, און די גאנצע סיבה פארוואס מען דארף עס סומך זיין זאל נישט זיין קיין הפסק. איז די חתם סופר אין די הגהות, הא? נישט רעדן אויך נישט, נאך מער. די חתם סופר אין די הגהות זאגט אז זיין רבי, דער הייליגער רבי נתן אדלער, ווען ער פלעגט זאגן תפילת הדרך, פלעגט ער שמעקן בשמים קודם, און נאכדעם האט ער געזאגט תפילת הדרך, און געמאכט א ברכה אויף די בשמים, האט ער עס סומך געווען צו די בשמים. זאגט די חתם סופר, לפי די מגן אברהם איז נישט אזא אויסגעהאלטענע זאך, ווייל ער מפסיק מיטן שמעקן. מגן אברהם זאגט אז עס דארף זיין א נאכברכה, א טעימה איז א הפסק לכתחילה, עסן און טרינקען איז א הפסק, געשמעק איז אויך לכתחילה א הפסק, אזוי זאגט דער חתם סופר, זעט מען אפילו א זאך וואס איז נישט א דיבור, עס איז נישט אזא שטארקע מעשה, עס איז א מעשה כל דהו, אבער ער טוט עפעס, ער גייט שמעקן, ער מפסיק צווישן די ברכה און די און די און די ברכת און תפילת הדרך, הייסט עס לכתחילה א הפסק, איז און עס איז נישט קיין גלייכע זאך, אויב קען מען זאל מען סומך זיין ענדערש צו א נאכברכה. פארשטייט זיך אז מען קען נישט, הא? ווען איינער? נו? אז טאמער ס'איז א נייע טאג איז די שאלה אזוי ווי פריער. איז טאמער טאמער קען מען זאל מען סומך זיין צו א נאכברכה, טאמער קען מען נישט איז עס נישט מעכב, מען זעט אין אין משנה ברורה און נאך אחרונים ס'איז נישט מעכב פארשטייט זיך, און אז מען האט נישט עפעס אנדערש ס'איז א משנה ברורה אין אין ברכת הפירות אויכעט אז טעימה בדיעבד איז נישט קיין הפסד ס'איז נאר לכתחילה איז אז מ'קען נישט, מ'האט נאר צו מאכן עפעס א נאכברכה אמאל א קליינע זאך עפעס א צוקערל אין די זייט און און מ'האט נישט צו מאכן א נאכברכה יעצט איז מאכט מען א שהכל צו עפעס א אנדערע ברכה און און מ'עסט מ'איז טועם וואס מ'האט און נאכדעם זאגט מען תפילת הדרך. נאך מער זעהט מען אז תפילת הדרך דארף זיין לכתחילה אין די ערשטע פרסה, מ'וועט שוין זעהן די הלכה, איז טאמער קומט נישט אויס צו זאגן אין די ערשטע פרסה לכתחילה, אויב וועט מען דארפן ווארטן צו קענען סומך זיין צו עפעס אנדערש, למשל מען וועט באלד ערשט עסן, מען האט נישט יעצט וואס צו עסן, מען דארף גיין בעטן איינעם, אדער מען איז נאכנישט גרייט צו עסן, און ביז מען וועט ווארטן צו האבן עפעס טועם צו זיין און סומך זיין לחברתה, העט מען שוין האבן דורכגעפארן א שיינע פאר פרסות, איז און לכתחילה דארף עס זיין די ערשטע פרסה, זאל מען עס ענדערש זאגן די ערשטע פרסה אן א סמיכה לחברתה, ווי איידער ווארטן אויף שפעטער, ווייל מען זעט ס'דא א רש"י, רש"י זאגט אז די ברכה קומט לכתחילה אין די ערשטע פרסה, אז נאכדעם קען מען עס שוין נישט זאגן. די הלכה איז נישט אזוי, מען קען עס יא שפעטער זאגן, אבער היות ס'איז דא א רש"י וואס לערנט אז ס'איז מעכב, איז ענדערש מען זאל עס זאגן אין די ערשטע פרסה, ווי איידער סומך זיין, וואס סומך זיין איז א זאך וואס איז זיכער נישט מעכב. אין שולחן ערוך שטייט. מען זאגט די ברכה פון תפילת הדרך לאחר שהחזיק בדרך, איינמאל מען איז ארויס אויפן וועג זאגט מען די ברכה, יא. א נאך ברכה. א בורא נפשות אדער א מעין גימל אדער יא און שוין יא הא? און נאכדעם תפילת הדרך לכתחילה יא אדער אשר יצר דאס איז יא מ'זאגט פאר מ'גייט ארויס עמיר יעצט פון דעם זעהן און ס'איז אפשר כדאי טאקע אזוי צו טוען. און אין שולחן ערוך שטייט אז מ'זאגט די ברכה נאכדעם וואס מ'גייט ארויס אויפן וועג. און נאך מער, מ'דארף ארויסגיין מבירה שלי שטייט אין מגן אברהם אז מ'דארף ארויסגיין פון שטאט, און א שטאט האט דאך הלכות אזוי ווי מ'זעט ביי תחומין וויאזוי מ'רעכנט עס, יעדע שטאט ווען ס'ענדיגט זיך די שטאט איז מען מעבר, על כל פנים, נאכדעם וואס מ'איז ארויס פון די בירה של פון די שטאט, נאכדעם וואס אלע הייזער האבן זיך געענדיגט זאגט מען תפילת הדרך. און אין טורי זהב שטייט אז ס'דא וואס פירן זיך אז זיי זאגן תפילת הדרך נאך פאר זיי גייען ארויס פון דערהיים, איינמאל מ'האט זיך צוגעגרייט צו גיין קען מען שוין אויכעט זאגן, ווייל מ'זעט אזוי, אין עטרת זקנים שטייט אויכעט אזוי אין שולחן ערוך, אז ס'דא א רש"י אין הוריות, רש"י זאגט, החזיק בדרך הייסט אפילו מ'איז נאך אינדערהיים, אויב א מענטש האט מחליט געווען ער גייט, ער איז פארזיכערט ער גייט, ער איז גרייט צו גיין, הייסט שוין אויכעט החזיק בדרך, ער איז שוין אונטערוועגנס, אפילו נאך באמת אין שטוב. און אין טורי זהב האלט אויך אזוי, טורי זהב זאגט קלאר אז מען קען זאגן פאר מען גייט ארויס, טאמער ס'איז מוחזק וודאי צו גיין קען מען שוין זאגן תפילת הדרך. ס'דא אסאך ראשונים פוסקים וואס האלטן אזוי, און אלי' רבה ברענגט אזוי זעט מען פון כלבו פון תשבץ נאך אסאך אחרונים, אין יסוד שורש העבודה ברענגט ער כמה מקומות פון זוהר הקדוש וואס שטייט אז מען דארף מתפלל זיין פאר מען גייט ארויס אויפן וועג, די תפילה שטייט נישט דארט די נוסח פונקטליך אבער מען זעט ס'דא א ענין מתפלל זיין פאר מען גייט, ממילא איז דא אסאך פוסקים וואס האלטן אז ס'איז גלייכער צו זאגן תפילת הדרך פאר מען גייט ארויס פון דערהיים. באמת'ן האט עס אסאך מעלות, קודם האבן מיר פריער דערמאנט אז לכתחילה דארף מען זיך אפשטעלן ווען מען זאגט תפילת הדרך, זייער אסאך מאל מען זיצט שוין אין א קאר, נישט דא וואו אפצושטעלן, און און צו די באס פארט, צו די פליגער פארט, צו מען קען עס נישט אפשטעלן. אסאך מאל קען מען זיך נישט אויפשטעלן, א קאר איז דאך נישט מעגליך צו שטיין, אפילו א באס צו א פליגער, מען מעג שטיין אבער נישט אייביג, מען דארף ווארטן, און און מען וועט ווארטן ביז מען וועט דורכגיין די פרסה ראשונה איז שוין ווייטער נישט קיין לכתחילה. און האבן מיר יעצט דערמאנט ס'דארף זיין סמיכה לחברתה, אסאך מאל אונטערוועגנס איז שווער, א מענטש האט נישט, ער וויל יעצט נישט עסן און טרינקען, ער מוז זיך עפעס, ער מוז עפעס גיין זיך מוטשענען יעצט צו מאכן א ברכה, פאר מען גייט ארויס פון דערהיים איז זאך משכיח, בפרט א מענטש גייט אויף א נסיעה ארוכה, געווענטליך קומט אויס אז מען גייט ארויס, מען זאגט אשר יצר פארדעם, ממילא מען זאגט עס אינדערהיים האט מען אסאך מעלות וואס מען קען מער מהדר זיין. אבער נישט יעדער האלט אז מען זאל אזוי לכתחילה טוען, פשוט אין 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 מגן אברהם און נאך פוסקים זעהט אויס, משנה ברורה און נאך אנדערע, אז מען זאל עס יא זאגן לאחר שהחזיק בדרך. אבער על כל פנים די וואס פירן זיך אזוי, אסאך פירן זיך זאגן פאר זיי גייען ארויס, געווען אסאך גדולים צדיקים האבן זיך אזוי געפירט, זיי האבן געזאגט פאר מען איז ארויס פון דערהיים, און דעמאלטס קען מען מער מהדר זיין אויף די אלע הידורים וואס מיר האבן יעצט דערמאנט. וויאזוי? אויב גייט מען צופרי גראד נאכן דאווענען, יא. יא. נאך איין זאך, ס'ווערט אביסל שפעט, נאך איין זאך ענדיגן מיט תפילת הדרך, איז ווען איז מען מחיוב צו זאגן תפילת הדרך, דאס איז פון די וויכטיגסטע זאכן. די שיעור פון די נסיעה וואס מען גייט אויפן וועג שטייט אין שולחן ערוך, דארף זיין לכל הפחות א פרסה. א פרסה ווייס מיר אונז איז א שיעור פון פיר מיל. א מיל איז איז א תחום שבת, נעמט צו גיין אכצען מינוט לויט רוב פוסקים, דאס איז די שיעור ווען מען וואקט, ס'איז נישט קיין חילוק צו מען פארט מיט א קאר קען מען עס ביז אפאר מינוטן, מיט א פליגער איז ביז אפאר סעקונדעס פארט מען עס דורך, אבער די שיעור שטח איז א שיעור פרסה, דאס איז די שיעור ווען מען גייט ארויס פון שטאט צו זאגן תפילת הדרך. אויב גייט מען אויף א מקום סכנה איז אפילו ווייניגער אויכעט, שטייט קלאר, טורי זהב ברענגט די ירושלמי באקאנט כל הדרכים בחזקת סכנה, איז איז דארף מען אויף דעם מתפלל זיין, מען רעדט נישט יעצט פון גומל בענטשן, מען רעדט יעצט פון מתפלל זיין פאר דעם, אבער אבער אז ס'איז נישט קיין מקום סכנה, מען גייט א געווענטליכע וועג איז די שיעור פון גיין א פרסה, און אזוי ווי מען האט פריער דערמאנט לכתחילה דארף עס זיין אין די ערשטע פרסה אויב האט מען נישט געזאגט פאר מען גייט. איצט דא איין שאלה, צוויי שאלות, צוויי פרטים אפשר, אבער בערך די זעלבע סארט שאלה, וואס איז זייער אקטועל בזמנינו אלה אין די שטעט ווי אונז וואוימער, וואס מיינט ארויסגעגאנגען פון שטאט? א איד וואוינט אין בארא פארק, ער פארט ערגעץ, ער פארט, לאמיר זאגן ער פארט, לאמיר געבן קודם א קלענערע משל, ער פארט אויף וויליאמסבורג, די נעמען פון די געגנטער האבן זיך געטוישט, ער פארט אויף פלעטבוש, ער פארט אויף קווינס, דאס מיינט איך בין אוועקגעגאנגען פון מיין שטאט? וויאזוי קוקט מען דאס אן? ס'האט מיט ברוקלין? ס'האט מיט די מאפע? מיט וואס האט עס צו טון? און די גוי'אישע, מ'קען אפשר זאגן גאנץ ניו יארק, גאנץ ניו יארק סיטי, גאנץ ניו יארק סטעיט, אין וואס איז עס תלוי? וואס הייסט ארויסגעגאנגען פון שטאט? איז פשוט זעהט אויס אז די פשט איז מען גייט ארויס פון א באוואוינטע פלאץ און דעמאלטס ווערט א מענטש אין אביסל א מקום סכנה, דאס וואס כל הדרכים בחזקת סכנה. איז פשט אז ער גייט אין א מקום מסוכן פון ליסטים וחיות רעות, ס'וועט חלילה עפעס געשען, אזוי האט מפרש פון אנדערע ראשונים, ס'וועט חלילה עפעס געשען, האט ער נישט זיך צו וועם צו ווענדן, ער וועט שרייען קומטס מיר העלפן הצלה ראטעוועטס מיך, ס'איז געקומען א רויבערס אדער חיות רעות, קיינער הערט נישט, ס'איז נישט באוואוינט, איז האט עס מיט דעם לכאורה צו ווען מ'גייט ארויס פון א מקום מיושב. ווען איינער איז אין א שטאט און ער גייט ארויס א פרסה פון שטאט, אבער אינמיטן וועג איז ער דורכגעפארן נאך א שטאט, ער איז געפארן לאמיר זאגן א האלבע פרסה, ס'איז אנגעקומען א שטאט, און ער פארט ווייטער אפאר אפאר מייל, אפילו א לענגערע צייט, און נאכדעם איז ער ארויס פון שטאט נאך א האלבע פרסה, זאגט ער נישט קיין תפילת הדרך, ווייל ער קיינמאל נישט ארויס פון קיין שטאט א פרסה, אזוי שטייט אין משנה ברורה. איז דא אבער אביסל א שאלה וואס איז מער שכיח היינט ווען ווען מען פארט אויפן וועג ארויס פון א שטאט, ווען מען פארט דא local אין ברוקלין איז מען, מען קען דא פארן אפאר שעה ברוקלין, מאנהעטן הין און צוריק, אפאר שעה זיין אונטערוועגנס מען קומט נישט ארויס פון שטאט, אבער ווען מען פארט יא שוין ארויס פון שטאט מאכט זיך אסאך די שאלה אפילו מען פארט נישט דורך קיין שטעט אבער אין די זייטן פון די וועגענער איז דא שטעט, איז דא אזא ספק אביסל אין ביאור הלכה וואס די הלכה איז, פשט איז די פרסה. מלפניו פארט ער ארויס פון שטאט א פרסה, זיין שטאט ביז די שטאט ווי ער דארף אנקומען איז מער פון א פרסה, און אינמיטן וועג איז ליידיג, ס'איז נישט באוואוינט, אבער רעכטס און לינקס איז דא exits א גאנצן צייט, און מען קען אריינפארן צו שטעט, און אין די זייטן איז באוואוינט, און א כל צרה שלא תבוא האט ער זיך צו וועם צו ווענדן, מען קען קומען פון די זייט אים העלפן, ווייל מענטשן וואוינען אין א פרסה, ווי פריער דערמאנט א פרסה איז 4 מיל, אויף אונזער חשבון אין מייל איז עס אביסעלע מער פון 3 מייל בערך, און 3 מייל זאל זיין ליידיג פון אלע זייטן איז נישט אזוי שכיח, למשל מען פארט פון דא אויף מאנסי, אפילו מען פארט ארויס פון שטאט, מען פארט דורך א בריק, און און א לאנגע וועג, סאך ווייטער פון א פרסה, אבער בעצם איז א גאנצן צייט כמעט באוואוינט אין די זייטן, איז דאך אלעס באוואוינט, אפילו אויף די highways אליין איז נישט איבעראל באוואוינט, ווענדט זיך וועלכע וועגן מען גייט, ס'איז דא וועגן וואו ס'איז יא באוואוינט, אבער אפילו ס'איז נישט באוואוינט, איז א גרויסע ספק צו מען דארף זאגן ביי דעם תפילת הדרך. איז טאמער איינער גייט נאכן דאווענען, נאך שחרית צו נאך מנחה צו נאך מעריב, סמוך צום דאווענען, איז די בעסטע עצה זאגן ביים דאווענען, עס איז זאגן ביי שמע קולנו, מען פריער דערמאנט די עצה. ברענגט נאך אז די הייליגע צאנזער רב ווען ער פלעג גיין אויפן וועג פלעגט ער אויך פאר דעם זאגן תפילת הדרך ביי שמע קולנו, און דעמאלטס האט מען נישט קיין חשש פון קיין ברכה לבטלה. זאגט אז די סקווערע רבי זכרונו לברכה ווען ער פלעגט פארן אויף סקווער, וואס דאס איז דאך מאנסי בערך די זעלבע סארט וועג, איז פלעגט ער פלעגט ער נישט זאגן קיין תפילת הדרך, ער פלעגט ער פלעגט זאגן תהלים א גאנצן וועג, מתפלל געווען צום אייבערשטן ער זאל אנקומען בשלום, אבער תפילה די ברכה האט ער נישט געזאגט. מען פארט שוין ווייטער די country צו מען פארט אויף קרית יואל, מאנרא, דארט די אלע געגנטער, דארט איז שוין יא אנגענומען אז מען זאגט, און פשוט ווייל פון נאך מאנסי בערך, מען פארט ארויף אויפן thruway, איז יענע שטח, וויפיל, איך ווייס נישט פונקטליך וויפיל מייל עס איז, אבער מען פארט דארט בערך 15 20 מינוט, איז נישט באוואוינט אויף די וועג. טיף אריין, לכאורה יא באוואוינט דא דארט, אבער אויף אזוי ווייט האט מען נישט אנגענומען דעם ספק פון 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 די פוסקים אז מען זאל נישט זאגן ווען ס'איז באוואוינט אין די זייט, און וויבאלד אויף די וועג איז נישט באוואוינט מער פון א פרסה, איז די מנהג העולם אז מען זאגט יא תפילת הדרך ווען מען פארט, ווייל פון דארט און ווייטער מען פארט אויפן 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 ניו יארק 17 ווייטער צו די countries איז דאך אויך די זעלבע זאך, די וועגן אליין איז נישט איבעראל באוואוינט, אמאל יא, אבער אסאך אסאך פלעצער נישט, אבער אריין אין די זייט איז דאך כמעט אלעס באוואוינט, איז די מנהג העולם אז מען זאגט אויף דעם תפילת הדרך. מען זיצט אין די airport מען ווארט 2 שעה אויף די flight, זאל מען זאגן תפילת הדרך? ס'איז בעסער ממש פארן ארויפגיין, ניין, ווען ווייל אסאך מאל איז שכיח א מענטש וועט זאגן דא פאר ער פארט ארויס פון דערהיים ווייל ער גייט יעצט פארן, אסאך מאל ווערט ער delayed און אפילו נישט איז נעמט עס אמאל אפאר שעה ביז ער גייט, איז כדאי צו זאגן ממש פאר מען זעצט זיך ארויף אדער ווען מען ווען מען איז שוין אויפן פליגער אינעווייניג נאך פאר מען הייבט אן צו פארן, דעמאלטס קען זיך נאך אויפשטעלן, איז כדאי בעסער אזוי צו טון. ס'איז נישט געבליבן קיין סאך צייט צו פרובירן אביסל צו גיין צו די ברכת הגומל, האבן מיר פריער דערמאנט אז הגומל איז א הודאה וואס מען געבט פארן אייבערשטן נאכדעם וואס א איד איז דורך בעת צרה, דארף ער לויבן דעם אייבערשטן, די גמרא אין ברכות לערנט עס ארויס פון דעם קאפיטל ק"ז וואס מען זאגט די די פיר ארבעה צריכים להודות וואס מען זאגט דארט, מען רעכנט עס אויס, יורדי הים, הולכי מדבריות, און איינער וואס איז געווען חבוש בבית האסורים, און חולה שנתרפא, דער מחבר ברענגט ס'איז דא א סימן אויף דעם וכל החיים יודוך סלה. חיים איז די ראשי תיבות חולה, איז דא וואס זענען עס גורס חבוש, א חבוש, יסורים, ים און מדבר, די פיר, חיים, די אותיות חיים, וכל החיים יודוך סלה. איז דא א שיין ווארט וואס שטייט אין בן איש חי, בן איש חי איז דאך הלכות. דא איז איין ספר פון אים וואס איז הלכות וואס הייסט בן איש חי, אבער עס איז אויסגעשטעלט אויף די סדרות, אין יעדע סדרה האט ער געווענליך אן הקדמה צו די סדרה אויף די הלכות וואס ער רעדט, און עס משלב מיט דעם הקדמה וואס האט שייכות מיט די סדרה. די הלכות פון ברכת הגומל רעדט ער ארום אין פרשת עקב, איז משלב דארט צו א פסוק וואס שטייט אין פרשת עקב, וזכרת את ה' אלוקיך כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל, אזוי זאגט דארט די פסוק. זאגט ער דארט בתוך בתוך דבריו די תמצית אז וזכרת א לשון זכירה זאגט מען נישט פאר א מענטש ווען ער ווייסט נישט פון עפעס. געדענקען זאגט מען פאר א מענטש ווען ער ווייסט פון עפעס, זאגט מען זאלסט נישט פארגעסן, זאלסט גוט געדענקען די און די זאך. וזכרת את ה' אלוקיך איז פשט איך ווייס, איך זאג דיר אבער פארגעס נישט, זאלסט געדענקען כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל. זאגט ער פשט אויף דערויף איז אזוי, די ארבעה צריכים להודות, יעדער איינער ווייסט, מען גייט דורך א ים, צו א מדבר, צו א, כ'ווייס נישט וויפיל צייט ס'וועט אויסקומען צו רעדן, אבער דאס אלעס מקומות וואס זענען מסוכנ'דיגע פלעצער, צו א חולה שנתרפא, צו חבוב שבית האסורים, ער האט זיך ארויסגעזען פון דארט, ווייסט ער אז דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, געטון א חסד. אבער מען קען זיך שנעל פארגעסן דאס, און זיך איינרעדן אז ס'איז אייגענע השתדלות. למשל, א חולה קען טראכטן, ער האט באצאלט גוט פאר א גוטע דאקטער, ער האט אויסגעזוכט די בעסטע דאקטוירים און עסקנים זאלן אים העלפן און עצה'נען, ער האט זיך מסדר געווען, ממילא איז געווארן אויסגעהיילט, דער חולה איז אהיימגעקומען פון שפיטאל געזונטערהייט. דער חבוש בית האסורים, ער האט משתדל געווען, באצאלט, ער האט צוגעשטעלט גוטע lawyers, און מען האט עס מסדר געווען, און און מען האט אים געקענט באפרייען. ווייטער דער וואס איז געפארן א ים, ער האט גענומען א גוטע קאפיטאן, ער האט גענומען א גוטע driver זאל אים פירן, א גוטע שיף, ער האט זיך געלאזט קאסטן, און דאס איז געווען די סיבה פארוואס ער איז דורך בשלום, און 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 דער רוח סערה מיט די אלע עגמת נפש האט אים נישט געשאדט. און ווייטער די זעלבע זאך די הולכי מדבריות, בימים ההם מען פלעגט גיין גאנצע גרופעס מיט מענטשן מיט כלי זין, טאמער קומען ליסטים וחיות רעות, און דאס אלעס איז די סיבה פארוואס ער איז דורך בשלום. און א מענטש קען זיך זייער שנעל איינרעדן אז דאס איז די סיבה, זאגט אים דער פסוק וזכרת, זאלסט גוט געדענקען, ס'איז נישט די אייגענע השתדלות, ס'איז אלעס דער באשעפער, כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל, ס'איז אלעס דער באשעפער וואס האט געהאלפן אז ביסט געווארן אויסגעהיילט און ביסט דורך בשלום. און פרובירן אביסל, ס'איז דא אסאך פרטים אין די אלע הלכות פון ברכת הגומל, איז שווער, מ'וועט שוין נישט אנקומען צו רעדן דערפון, פרובירן אביסל קודם אנפאנגען מיט אפאר קליינע זאכן מיט. הולכי הולכי מדבריות עוברי הימים בעיקר, און און נאכדעם צו חולה שנתרפא וואס דאס איז אפשר א זאך וואס איז אין די לעצטערע תקופה אביסל מער געווען אקטועל נוגע למעשה. איינע פון די פיר וואס דארפן גומל בענטשן ארבעה צריכים להודות, איינס דערפון איז יורדי הים. עס שטייט אין די פוסקים, כמעט אלע אחרונים זאגן עס, אז יורדי הים איז מען נאר מחיוב גומל צו בענטשן ווען מען גייט אריין אין די טיפענישן פון וואסער. א מענטש נעמט אמאל א שיפל און ער גייט אביסל א אויספלוג, ער גייט אביסל פארן מיט עפעס א קליין boat נעבן די בארטן, ווי אזוי ווי היינט איז שכיח, מען גייט אמאל פאר א ride, מען איז אין וואסער אפילו עס איז אפשר דארט אפאר שעה, אבער עס איז אלעס נעבן בארטן, על כל צרה שלא תבוא איז ער נישט ווייט פון א ישוב, דאס הייסט נישט יורדי הים. יורדי הים מיינט ער גייט אריין אין די טיפענישן פון ים, הגם נעבן בארטן קען אויך פאסירן סכנות, אבער נישט אויף דעם האט מען עס מתקן געווען. און ווען איינער גייט אריין טיף אין די וואסער, היינט איז נישט אזוי שכיח מ'זאל פארן פון שטאט צו שטאט מיט שיפן, חוץ טאקע מענטשן וואס גייען סתם פאר פאר א פאר פאר א ס'מאכט זיך אמאל פאר א אויספלוג מ'גייט, אבער בעצם איז פארט מען נישט פון נסיעות פארט מען נישט אזוי פון איין שטאט צום צווייטן מיט קיין שיף, אבער וואס איז מער שכיח היינט איז די שאלה מיט עראפלאנען. זייט מען האט אנגעהויבן צו פארן מיט פליגערס מעבר הים, מען פארט פון איין מדינה צום צווייטן העכער די ים, איז געווארן די שאלה צו מען דארף אויף דעם גומל בענטשן. איז קודם פשוט אין מציאות פארשטייט יעדער ווען די ווען די מען האט אנגעהויבן צו פארן מיט עראפלאנען איז געווען די זאך מער מסוכנ'דיג ווי היינט. איז געווען אפילו אזעלכע אחרונים וואס האבן געהאלטן א יעדע נסיעה מיט א עראפלאן דארף מען גומל בענטשן, מ'זאל אנקומען בשלום מיט א פליגער, אין קצות השולחן רעדט שוין דערפון, די אגרות משה האט אזוי געהאלטן, דער דעברעצינער רב אין באר משה שרייבט אויכעט אזוי, און נאך אנדערע וואס האבן געהאלטן יעדעס מאל א מענטש פארט מיט א פליגער דארף מען גומל בענטשן. ס'איז דא וואס פירן זיך אזוי אבער די וועלט פירט זיך נישט אזוי, אפשר איז דא איינצעלע מענטשן וואס פירן זיך אזוי, מ'בענטשט נישט גומל יעדעס מאל מ'פארט מיט א פליגער, מ'בענטשט נאר גומל ווען מ'פארט מיט א פליגער העכער די ים. די סיבה איז ווייל מען גייט אריין בכלל פון יורדי הים, דאס וואס מען געפארן מיט א פליגער דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן זאל אנקומען בשלום, אבער די נישט אויף דעם האט מען מתקן געווען גומל צו בענטשן, מען האט מתקן געווען אויף פארן אין א וואסער, יעצט פארן אין א וואסער האבן אסאך געלערנט וואס א נפקא מינה צו איך פאר העכער די וואסער ווי א שיף, צו איך פאר אין די לופט טויזענטער טויזענטער פיס העכער די וואסער, ביידע גייט אריין אין דעם כלל איך פאר העכער די וואסער. איז. אסאך פוסקים האבן אזוי געלערנט, און אזוי פירט זיך א גרויס חלק פון די וועלט, אז מען פארט מעבר הים, מען פארט דורך א ים מיט א מיט א מיט א עראפלאן, בענטשט מען גומל, און סאטמאר רב זכרונו לברכה האט אזוי געהאלטן, מנחת יצחק ברענגט עס אזוי בשמו, און און נאך אסאך אנדערע וואס האבן אזוי געהאלטן, די חזון איש און די סטייפלער, און נאך אסאך פוסקים האבן אזוי געלערנט, אין מנחת שלמה שטייט אזוי אין שבט הלוי, אזוי איז אנגענומען אין רוב וועלט. ווייטער די בעלזער רב זכרונו לברכה, מנחת יצחק ברענגט אויך, ער ברענגט פון ביידע, האט געהאלטן אז מען בענטשט נישט גומל, קיינמאל נישט, און מען טאקע אין בעלז און נאך מקומות בענטשט מען גומל אן א שם ומלכות, און און נאך אחרונים האבן אזוי געהאלטן, עס פארשטייט זיך יעדער טוט זיך וויאזוי זייער מנהג איז, אבער דאס אלעס נאר אז מען פארט טאקע העכער א ים, און לכאורה איז די זעלבע זאך מען פארט העכער א מדבר, ווייל ס'איז נישט קיין נפקא מינה פון יורדי הים צו הולכי המדבריות. ס'קען נאר זיין אז נישט אייביג ווייסט מען ווען מ'פארט העכער א מדבר, פונקט ווי ביי א ים האט מען דערמאנט איז נאר ווען מ'פארט אריין אין א ים אין די טיפענישן פון א ים ווי עס איז א מקום מסוכן זייער שטארק, איז הוא הדין הולכי המדבריות איז אויך ווען מ'גייט אריין אין א מדבר שממה, נישט סתם מ'פארט דורך עפעס א קליינע נישט באזעסענע פלאץ. א מדבר הייסט א desert, געווענטליך מ'פארט פון דא פון מזרח אויף מערב און דא אין אמעריקע, דאס הייסט מ'פארט אויף לאס אנדזשעלעס, פון ניו יארק אויף לאס אנדזשעלעס צו אריזאנע, קאליפארניע, געווענטליך פארט מען דארט יא דורך מיילן מיילן ריזיגע שטחים וואס זענען deserts וואס איז דא נחשים ועקרבים, פארשידענע חיות רעות וואס קענען מזיק זיין א מענטש, איז לכאורה דארף מען דארט גומל בענטשן, קען זיין ס'איז נישט יעדער ווייסט פונקטליך די מציאות ווי מען פארט, אפשר פירט מען זיך נישט אזוי, אבער בעצם אז מען פארט העכער א מדבר צו העכער א ים גייט מען אריין דעם כלל אז מען דארף גומל בענטשן. נאכדעם איז חולה שנתרפא דארף אויכעט חולה בענטשן. חולה שנתרפא איז א מחלוקה פון מחבר מיט די רמ"א וואס מיינט חולה. אונז ווייסט מען אין הלכות שבת איז דא אזא זאך פון א חולה שיש בו סכנה און ס'איז דא א חולה שאין בו סכנה. חולה שאין בו סכנה איז א חולה אבער ס'איז נישט קיין מסוכנ'דיגע חולה. די מחבר לערנט אז מ'בענטשט גומל אויף יעדער חולה אפילו מ'איז נישט געווען קיין חולה שיש בו סכנה. אויב איז מען געלעגן אין בעט מען געווען שוואך דארף מען גומל בענטשן, די רמ"א ווייטער לערנט אז מוז זיין א מכה של חלה, ס'הייסט א חולה שיש בו סכנה. זייער סאך פוסקים נעמען אן אזוי ווי די מחבר אז מען דארף גומל בענטשן אויף יעדע חולה שנתרפא אפילו ס'איז נישט געווען ממש מסוכנ'דיג, אויב איז מען געלעגן אין בעט אין טורי זהב שטייט אין א אופן וואס מען געלעגן אין בעט דריי טעג מחמת חולשת המכה, א מענטש וואס קען נישט גיין אויף די אייגענע כוחות דריי טאג איז אזוי שוואך געווען, אזא איינער גייט אריין בכלל חולה אז ער דארף גומל בענטשן. פארשטייט זיך, דא שטייט אין אחרונים אז טאמער ליגט ער פשוט ווייל ער האט למשל האט עפעס א מכה אויף די פיס, די פיס טוט אים וויי, און דער דאקטער האט געזאגט ער טאר נישט לייגן קיין pressure אויף די פיס פאר דעם ליגט ער, נישט דאס גייט אריין אין דעם כלל. טאמער זיין גוף איז געווען אפגעשוואכט, נישט געהאט קיין כח דריי טאג ארויסצוגיין פון בעט, גייט אריין אין דעם כלל. און דא די מען האט זיך שוין מסתמא יעדער אסאך געהערט אויף דעם בנוגע וואס די די מחלה וואס איז לעצטענס געווען די קאראנע וועגן גומל בענטשן אויף דעם, בעצם איז עס אביסל תלוי ווי שטארק מען האט עס געהאט פארשטייט זיך, איינער וואס איז געלעגן מער פון דריי טאג מחמת חולשה איז לויט לויט די מחבר דארף ער זיכער גומל בענטשן אפילו לויט די רמ"א איז דא אסאך וואס האלטן אויף אזא מין אופן דארף מען גומל בענטשן בפרט טאמער מ'איז א עלטערע מענטש אדער מ'האט געהאט שווער מיטן אטעמען און איז איז מען זיכער לכאורה געווען א חולה שיש בו סכנה אז מ'זאל דארפן אויף דעם גומל בענטשן. אז נישט איז דא א עצה וואס איז דא אסאך מאל ביי א ספק גומל בענטשן וואס דאס איז נוגע אסאך מאל וואס מענטשן האבן א ספק איז נוגע זאל זיך נישט מאכן חלילה אן accident. און מחבר לערנט א מחלוקה אבער אזוי נעמט מען אן רוב פוסקים אז די ד' צריכים להודות איז לאו דווקא די פיר, ס'איז לאו דווקא הולכי מדבריות צו עוברי ימים צו חולה צו חבוש בית האסורים, ס'איז יעדע מסוכנ'דיגע מצב וואס א מענטש איז געווען און ער איז געראטעוועט געווארן פון דעם דארף ער גומל בענטשן, חלילה ס'געשעט א accident איז אוודאי איז עס תלוי מציאות, אבער טאמער ס'איז געווען א מסוכנ'דיגע accident דארף מען גומל בענטשן. מענטשן האבן א טעות, מענטשן מיינען א מסוכנ'דיגע accident מיינט ער איז צוהאקט געווארן נעבעך און צוזעצט געווארן און געווען אין שפיטאל און מ'האט אים געדארפט אפערירן און ענדליך איז ער שוין געזונט געווארן דארף ער גומל בענטשן. ס'איז דאס זיכער. אפילו עס איז נישט געשען, אויב איז די מצב געווען א מסוכנ'דיגע מצב און ס'איז ברוך השם גארנישט געשען, מ'האט גארנישט געדארפט אים זיך מטפל זיין מיט אים, דארף ער זיכער גומל בענטשן. שטייט א דוגמא שטייט אין משנה ברורה פון חיי אדם, שטייט ביי ברכת הנס, אבער גומל איז גרינגער פון ברכת הנס, מען דארף ענדערש גומל בענטשן ברכת הנס, אז איינער איז געפארן מיט א וואגן און ס'איז אראפגעפאלן א גרויסע שטיין וואס דער שטיין קען ווען הרג'נען לא עלינו, ס'איז געפאלן נעבן די וואגן, ס'האט געפעלט א משהו ס'זאל נישט פאלן אויף אים, דארף ער נישט גומל בענטשן, ער רעדט פון ברכת הנס, אבער לאמיר עס מדמה זיין צוזאמען, וואס איז נוגע פאר אונז, דארף מען אויף דעם נישט מאכן קיין ברכה, טאמער איז ארויפגעפאלן אויף די וואגן און ס'איז גארנישט געשען, דעמאלס דארף ער יא גומל בענטשן. זייער סאך מאל מאכט זיך א מענטש דרייווט א קאר, ער זאגט ס'איז כמעט געשען א עקסידענט, שיער נישט געשען, א האר האט געפעלט, א רגע, ער דארף נישט גומל זיין, ער דארף דאנקען דעם אייבערשטן ברוך השם ס'האט גארנישט פאסירט, אבער ווען ס'איז שוין יא עפעס געשען און ער איז געראטעוועט געווארן, אפילו ער איז ארויס פון די קאר לחיים ולשלום גארנישט געשען, דארף ער טאקע אויף דעם לויבן דעם אייבערשטן, דארף אויף דעם גומל בענטשן. אמאל איינער האט א ספק, דארף, ס'איז כדאי צו פרעגן א שאלה, ס'איז תלוי מציאות אביסל, אבער טאמער האט מען א ספק, איז דא אין פרי מגדים שטייט פשוט מען זאל זאגן אן א שם ומלכות, ווייל אונז ווייסן מיר יעדע ברכה אן א שם ומלכות איז נישט קיין שאלה פון קיין ברכה לבטלה, און דא איז נאך אפילו שטערקער, ווייל דא איז דאך דא א ענין פון הודאה, מען דארף לויבן דעם אייבערשטן, איך זאג א ברכה אן א שם ומלכות לויב איך דעם אייבערשטן, איך האב טאקע נישט געזאגט די נוסח הברכה וואס די חזל האבן מתקן געווען, אבער א הודאה איז געווען, איך האב געזאגט די ברוך שגומל חסדים חייבים טובים שגמלני כל טוב, אדער איז דא נאך א עצה וואס איז זייער א זייער א אויסגעהאלטענע עצה. ס'דא ראשונים וואס לערנען אז די נוסח הברכה וואס מען דארף זאגן איז, אונז זאגן מיר הגומל חייבים טובים שגמלני כל טוב, ס'דא ראשונים וואס לערנען די נוסח הברכה איז הגומל חסדים טובים, וואס אונז זאגן מיר די ברכה באמת אין יעדן צופרי נאך ברכת השחר. די בית יוסף נעמט נישט אן דעם נוסח, בית יוסף ברענגט דעם נוסח אבער נעמט עס נישט אן ווייל רוב ראשונים האלטן אנדערש, אבער בעצם איז מען יוצא, די נוסח הברכה איז נישט אזוי שטארק מעכב אויב זאגט מען די תוכן, מען לויבט דעם אייבערשטן וואס מען דארף צו לויבן. איז דא א עצה, איינע פון די תנאים פון גומל מענטשן איז ס'דארף זיין צען מענטשן, ס'דארף זיין ורוממוהו בקהל עם ובמושב זקנים יהללוהו, ס'דארף זיין בקהל עם איז א עדה, א מנין, און לכתחילה צוויי זאלן זיין רבנים, אזוי ווי שטייט אין מושב זקנים, אין זקן הוא זה שקנה חכמה, צוויי תלמידי חכמים. אז מען זאגט ברכת הגומל, עס הייסט ברכת השחר, מען זאגט די ברכות צופרי ביים עמוד, מען זאגט עס הויעך צען מענטשן הערן, און צוויי זענען תלמידי חכמים, איז מען יוצא ברכת הגומל אויב האט מען עס אינזין. איז דאס איז א גוטע עצה ווען איינער האט א ספק צו ער דארף גומל בענטשן צו נישט זאל ער דאס זאגן הויעך ביים עמוד, עט אויסקומען אז ס'דא צען מענטשן וואס הערן, און צוויי רבנן, אמאל איז דא מער פון צען מענטשן, איז איז מען זיכער יוצא, מיט דעם וואס האט א ספק קען מען זיך ארויסנעמען פון דעם ספק. מען רעדט פון גומל בענטשן, ס'איז נישט, ס'איז שוין נישט אויסקומען צו רעדן פון אלע פרטי הלכות דערפון, אבער די עיקר פון גומל בענטשן איז צו לויבן דעם אייבערשטן, אונז ווייסן ווען דער נביא ישעי' זאגט, עם זו יצרתי לי תהלתי יספרו, רש"י זאגט אז דאס איז די פשוט'ע טייטש פון פסוק למען תהלתי יספרו, די עיקר וואס א איד דארף איז לויבן דעם אייבערשטן, אויף דעם איז מען באשאפן געווארן, ס'איז א חלק פון עבדות השם, אבער די עיקר איז לויבן דעם אייבערשטן. דוד המלך זאגט מה אשיב לה' כל תגמולי עלי, אזוי ווייסט מען, מען זאגט עס יעדן יום טוב, יעדע זמן וואס די חזל האבן מתקן געווען צו זאגן הלל. מה אשיב לה' כל תגמולי עלי, זאגט דער מלבי"ם א פשט אויף דעם איז, דוד המלך זאגט פארן באשעפער, וואס קען איך דיר באצאלן, האסט מיך געלאזט לעבן נאך די אלע שווערע צרות וואס דוד המלך איז דורך, פארוואס איז ער געבליבן לעבן, נישט צו עסן און צו טרינקען און אנצוגיין מיט זיין סדר היום, ער איז געבליבן לעבן צו לויבן דעם אייבערשטן, זאגט ער דאס איז פשט, מה אשיב לה', וואס בין איך געבליבן לעבן, וואס קען איך באצאלן פארן אייבערשטן כל תגמולי עלי וואס האט מיר געטון, אז כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא איך קען לויבן דעם אייבערשטן, דאס איז די עיקר וואס א איד קען טון, די אמת איז דער חתם סופר אין די דרשות אויף שבועות זאגט כעין אזא פשט אויף מה אשיב לה', ער זאגט עס מיט א משל אז א מלך האט אמאל. איז אמאל איינגעשטאנען ביי איינער פון זיינע עבדים, דער עבד, וואסערע סעודה ער וועט נאר צושטעלן פארן מלך, ער וועט נישט, ער וועט נישט צוקומען צו וואס דער מלך איז צוגעוואוינט ביי זיך אין פאלאץ, כלומר אין בית המלך, ער וועט צושטעלן נאך א באטל וויין, נאך א בעסערע פלייש, דער מלך דארף נישט די אלע זאכן. וואס קען ער געבן פארן מלך וואס דער מלך האט נישט ביי זיך אינדערהיים? אביסל שירות ותשבחות, ער וועט לויבן דעם מלך ביי די סעודה, פון דעם וועט דער מלך הנאה האבן. זאגט דער חתם סופר דאס איז אויך פשט מה אשיב לה', וואס קען מען אונז באצאלן פארן אייבערשטן, כל תגמולי עלי, וואס וואס אונז וויל מען אים נאר געבן האט ער דאך, די אלע זאכן קען מען אים נישט גענוג באצאלן, אונז קען מען אים באצאלן מיט כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא מיט לויבן דעם אייבערשטן, איז ברוך השם אזוי ווי מיר האבן אנגעהויבן, מען דארף כסדר לויבן דעם אייבערשטן, אבער בפרט ווען מען גייט דורך אמאל א מאורע וואס מען איז מער מרגיש שבח והודאה פארן אייבערשטן אויף די אלע חסדים וואס ער האט אונז געטון, זאגט אז דער חידושי הרי"ם האט געזאגט פארוואס הייסן אידישע קינדער יהודים, ווייל יהודה איז א לשון פון לויבן, אז מען דארף לויבן דעם אייבערשטן כסדר, פאר דעם זאגט מען האט ער א נאמען געגעבן פאר זיין אייניקל פארן שפת אמת, ער האט געהייסן יהודה, אז דעם צו געדענקען, די נאמען זאל אים דערמאנען צו לויבן דעם אייבערשטן, פאר דעם זאגט מען ער האט קודם טאקע נישט געוואלט ווערן א מנהיג, א רבי, ווייל מען האט אים אנגעפאנגען צו רופן רבי, ער האט פארגעסן זיין נאמען, די עיקר תכלית פון די נאמען איז צו געדענקען צו לויבן דעם אייבערשטן, זאל אונז טאקע דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן קענען שטענדיג לויבן דעם אייבערשטן, נאך איין קליינע זאך מיט דעם מסיים זיין, שטייט אין אבודרהם וואס איינער פון די גדולי ראשונים וואס איז דער פירוש אויפן דאווענען טייטשט ארויס יעדע זאך, זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, מען זעט. די בעל תפילה זאגט הויכע שמונה עשרה, און דער ציבור איז זיך מוציא ווער ס'וויל דארף יוצא זיין, און אפילו נישט, איז דא אזא תקנה יעדער דארף עס אויסהערן, דארף האבן צוויי שמונה עשרה'ס, איינס בלחש און איינס בקול רם. איין ברכה לאזט מען זיך נישט אויסהערן פון די בעל תפילה, וואס יעדער זאגט מיט איז מודים. זאגט ער, ווייל אלע בקשות קען מען שיקן א שליח, גיי דו בעט פונעם קעניג וואס איך דארף. לויבן קען מען נישט בעטן יענעם, לויבן דארף מען אליין. ביי מודים הייבט יעדער אן צוזאמען מודים אנחנו לך, יעדער לויבט דעם באשעפער, דאס איז א פליכט, א חיוב אויף אלע אידישע קינדער, לויבן און דאנקען דעם באשעפער כסדר, טאקע דער אייבערשטער העלפן ער זאל אונז משפיע זיין אלע השפעות טובות מיר זאלן קענען שטענדיג לויבן דעם אייבערשטן און געהאלפן ווערן מיט דבר ישועה ורחמים. בשם ארגון שיעור תורה מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון ר' אברהם צבי פרידמאן שליט"א פאר די היינטיגע שיעור. די היינטיגע שיעור געלערנט לנשמת ר' נח צבי ב ר דוב עליו השלום נדבת משפחת קעליש ס'עט זיין לחיים נאך מנחה. רבותי היינט ביינאכט עט זיין די שיעור 39. די עולם ווייסט שוין? מ'האט פארגעסן. הרב הגאון רבי אברהם שור שליט"א, ווער ס'וויל ספאנסערן א שיעור, רבותי, מ'דארף הילף, ברוך השם די גאנצע עולם קומט לערנען אלע געגנטער בארא פארק וויליאמסבורג און פלעטבוש, און מ'מיינט ס'פארט אזוי ווי א פיגל, מ'האט שוין געלערנט אפאר חדשים, יו קענט טעיק עניטינג פאר גרענטעד, יעדע זאך איז מיט סייעתא דשמיא, די יעדע שיעור קומט מיט גרויסע עמלות און סייעתא דשמיא, מ'דארף גרויסע הילף און כוס פון די ציבור, אבער איך רעד צום לאמפ און צום וואנט. רבותי, יעדע איינער, איך רעד צו יעדע איינער באזונדער, נעמט ארויס אייער טשעק, אייער קרעדיט קארד, שרייב א ספאנסער פאר ארגון שיעורי תורה, מחזק זיין און מחלק אין הרבצת התורה דרבים, אין די זכות ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. רבי חיים מקשן מיט לשבח וזכות כל אביג הרבה נעמט תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ מיין צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ש. אמן.